Musica Bella a tutti ragazzi Sono Statskikku Sto col cavallino E con Banni il L'elicotterino L'elicotterino mamma mia Vedi è Nova che c'è stona Nei nostri combo Abbiamo deciso che saremo best compagni E un questo viaggio al Master Tier Con Banni Sì sì Easy Banni è anche conosciuto per avere tre smartphone Dio Leggete la chat Non è vero Non è regalo Sì l'ha detto prima No Puoi vi dire com'è andata Sì No non è vero Dai a start Lo sai che io c'ho sia Barone Corchi che Slittaneve Non lo savo Corchi Lo stesso Con due amici miei Shoppavamo E ci regalavamo skin tipo io Cioè a rotazione Eravamo tre Nello stesso giorno ci siamo shoppati Cioè mi hanno dato uno Mi ha dato Barone Corchi L'altro Corchi Slittaneve Sono trovato fantastico Io ho solo ricevuto skin di Zilean dalle Io te l'ho fatta pure E di Malphite E di Malphite Infatti che vuoi T'ho fatto a best mystery euron Più pure le palle Ah Che cos'era? Cos'era? Qual'era di quella di Zilean? Non lo so Ma poi perché mi hai fatto una mystery? Così Ah ok Ti voglio bene Ti voglio bene Eh anch'io Ah no il loro support non c'è Forse viene a romperti la palla al blu Chi è il loro support? Comunque il bello A costo di perde Mi sto a dirti Neste partita Gioca con gente forte Mamma mia che spettacolo Proprio divertimento Te giuro Io mi sto a dirti troppo Ma in effetti si Giochi con gente veramente forte Impari molte meccaniche Cioè il gusto è matato Vince quella partita Contro quelli Io ho imparato una cosa Ho visto un blitz Che ci ha fatto perdere 12 minuti Le dico solo questo È un figo Io ero Jarvan top No? Lo sai che ha fatto? Mhm Ma Ma ha gancato anche top Lol Te lo giuro A livello 5 Ha recollato È venuto top Si è messo nel bush Quello in alto Ah bro Una cosa Trash è andato a farsi golem Da solo Da solo Sì Sì Ha tornato con 10 a cattivo Allora Se me becco qui Do la fierce blood Sono superiore alla morte Sono superiore alla morte Questa le... Oddio abbiamo beccato la leona che è bussata Ti sta inseguendo Guarda che infarto Tu non puoi capire che infarto ci ho avuto Te la sei ritrovata davanti? Ha flashato Vi no flash Vi no flash Kermit Vai vai Eh si muove la battle E ne arrivo anch'io Oh bella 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 C'è c'è Sivir Da qualche parte qua indietro Vado in Ok Perché quel core Che ha fatto sta cosa? Eh Perché quel core Che ha fatto questa cosa? Fuuu GG Guiz Ah VF triple Triple pentakill Tripentakill fa Tripentakill Da bene xp De sto minion Anche questo No Basta Adesso si perde Do la lane Sarà proprio per quel minion Ah ma eri te i corchi? Ovvio L'ho pure detto Perché sto corchi ha fatto sta cosa? Ce l'avevo E te ho detto Batti di là Eh si Non hai la mente da cacciatore Se chiamamenti da uscita quella Lavoro per l'Isis Grazie Per l'Igis L'Igis Così Izziz Facciamo le pizze Oh Oh Lo Yasu Che mi stava insultà Ho fatto un Un complimento Hai visto? Sì Ho visto Hai gli occhi Che bel complimento Mamma Guarda Ho gli occhi Ah no With an eye Uno solo però Hai un occhio L'altro so c'è Che sei degli evicano Le sin Io non ho neanche le mani Best battuta Everest LOL Questa puntata sarà al disagio Ma io immagino Tutte le partite con te Siano al disagio Quello che mi spavano Eh vabbè Almeno saranno divertenti Eh Eh Perché sto corchi ha fatto così? Ah ma siete Corchi Liel Vabbè dai Me li vengono collare No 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 È perché non mi aiuta La steatera sotto torre Sto bot Sì ma arrivo Ah ok Sono guardati Nel tribush Credo Ok voi ingaggiate Inghaggiate C'è anche V Ma c'è anche Starsky Trash Trash Ho già poca vita Bella Su V V Mamma mia Questo Starsky Che canterà Il Jungle Air Bella Il disagio Di questa canzoncina È infinito Come la tua mamina Ok basta Via via Che c'è Saxerath Il bel zambiere È in mid Sì L'ha mandato Afky Su È troppo P Vabbè dai Vado back Ok Oh V torna Aspetta No Non tra gli arderino Please Eh Non me lo puoi dire così Guarda È venuta anche avanti Ah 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 Però io e te Passeremo la storia Per i player Eh I player Più bravi I radicali I calmi I player Però possiamo flamare A fine game Sempre Durante il game No Perché io Sono flamer Va bene Chiudiamo il video E poi flammiamo Ma non tanto Quel video Non è che tocca tanto Fa finta di essere bravi ragazzi Il problema è un altro Che io Mi incazzo facile Tutti dicono Ah sei sempre Non è vero Io mi incazzo facile E quello è il problema Se c'ho uno Mi da spaga incazzamme Ti abbiamo visto in team Non mi sono mai incazzato In team invece Io sei invece Arriva Yazzau Mi tocca venire pure a me Mannaggia Mamma mia Nidalee Mo mori Perché te gankano Però Mamma mia Ma quanto ci coio Eh Ho detto Nidalee mo mori Perché te gankano Però C'hai provato E invece C'hai davvero La gankano Drago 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 Io ho il drago Ora Go Via top Ce lo facciamo io e Leona Go Mamma mia Te prego Te prego Mi devo salvare Non mi merito Di morire Oh Aiutatemi Stiamo Fightando Per la nostra vita In effetti Non mi meritavo Di morire Mi ha flashato la R Leona Leona si è morto Non mi meritavo De morire Però se si salva Non ha l'ultibi Ma come sei morto Domanda Ho dai vato Ho dai vato Poi stavo a far Il best Le goal E Ria Tavì Che mi ha trovato Uno di vita Me ne Ti ho voltato E non mi meritavo No Aveva voltato top Ok E non mi meritavo Assolutamente Di morire Assolutamente Mi dispiace Eh Guettieri Mannaggia Sono troppo veloci Per morire In modo normale Muoiono Ad alta velocità Capito Basta Già l'ultima partita Faccio il zè No dai No dai Comunque Sono morto In un modo ridicolo Ma che neanche i bambini Muoiono così Nel senso Si firmi Flasha l'ultima R Che avevo E implodo Ma il feed Full AP GGVP LOL Si fa la Rod of Ages Coraggioso Occhio botte Ehm Occhio anche voi Perché Manca Seeker Ha provato a stillarmi Giorgio Il Giorgio in topside Ah ok Sì Devo andare top Quindi dove sto Attenti bot Mi sto rincogliendo In soddanna Ecco Viva top Quindi adaccante Passo dal bush Va Ciao per scrivergli Get cancer Ma Ma Ha scritto subito Sorry Allora Mamma mia Mamma mia Questo Egarim Mamma mia Mamma mia Brividi Emozioni Signori Potete trovarli Solo su questo canale Ho messo Ho missato Un creep So queste cose Deve che ho bisogno Che bravo che sono Grande bunny Grande bunny You pinged You pinged Grande LOL Ha rage quittato Cosa? No dai davvero Wow Stavolta io trovo il modo De mandare la riotta il video Dai Andata Vai leona facciamo il drago Aspetta via Era verso top Bella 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 Aspetta c'è Porco 2 Ok ok si è riconnesso Si è rivella Aspetta aspetta ma se manca lui No Eh io stavo qua la pussy Holy shit Mal fight Dai che è burro È full AP Eh è burro ma Ok sono out of mana Ok sono out of mana Basta Xera Vai via Dai Nidale Nidale ha teleportato top Io ti giuro da oggi Registo ogni partita Tutti quelli che vanno a FK Leftano Eh si si potesse Diventiamo impiegati della riot Anzi della rito Endgame Della ritto Della rutto Tipo la retti Oddio quanto sono buoni Fanno schifo Cioè sanno della Ma che cazzo dici L'estate Ne mangio tipo 10 alla volta Guarda come rilefta Oh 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 Ma davvero Leona Oddio ma sta gente Vai Qualcuno deve andare a difendere La tier 2 top Vado Ma io spero che Boh Stiamo un figo Non scherzo Non può essere vero Quello che succede Veramente No stanno a A rosso Mio sono sicuro No no Serate di Scendevano Si ok È la mia giungla Cazzo Mi fai livellare anche a me No È un figo Questo è il suo Vabbè Vince da solo Vabbè Quell'altra che va A difendere la torre Ah si Leona A fu a min E se ne va Potrei fare una serie Su Il cancro Che ti trovi In ranked Su sta Solo con sta ranked Potrei fare i prossimi 14 video Sponsorizzata Da Banni Perché è il Perché è il Perfetto Flame Vedete Andate di corsa Sponni Io Mi dica Eh no Viene dovete andare Da mid Lì Eh Tanto quella Tarda top Muore Lo sapevo Lo sapevo Ah Sono 18 Top Io in realtà Non sono indietro Quindi potrei anche fightare Anzi meglio se fightiamo Se riusciamo a fightare Si si la smettono C'è stato tipo di qua Si si sta a fare i cosi Si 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 sta facendo i Merde anche lei al 10 Gli azzau deve beccao Gli azzau deve beccao Dai dai che possiamo fight down Ci hanno le ultime Arrivo anch'io Oh bella bella Suvi suvi fa molti più danni Dai uccidila Ok bello Oh l'ammazzate io E io ho interrotto il tele Porta ritardato Ok bello grande Sto ad arrivare Sto ad arrivare Prendo un assist Preso Ok Tanto bot pushava come un dannato Ha cercato di Dedivare civile Oh signore Un minuto al drago Un minuto Allora regullo Che è una bf Una domanda Nabba che non me son mai posto Dai Quanto dura il buff De George una volta killato Cioè credi che Due minuti credo Così tanto possibile Sì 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 Due minuti O qualcosa del genere Sì sì 120 secondi credo Nidali dai Oh Aspetta Aspetta Oh No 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 Non cecoglie Vattene Dai dai ce la fa Ce la fa Ce la fa Adesso villa Oh Cosa Vabbè vieni al drago Imbarazzante Il loro team fa schifo Il loro team Perché in Italia è forte Dai dai vieni vieni Vabbè ma chi se ne frega Hanno usato quanto Un flash Un ulti tipo E due ulti Pre drake No me lo smidano pure Perché che è facile Aspetta Ti proteggo io bro Io sto a lagga tantissimo Ma no mo si è ribassata C'ho un minimo di lag Che non era proprio ping lag Ping lag Era proprio Oh oh C'hai provato a piar cavallo Allazzo Nessuno piglia il cavallo Cazzo sei Merda Quanto odio i trash Che si divertono A correre a 5000 Moon speed Con il loro mobility Mi ben voglia Di toglierli Grazie di gold Coglione Guarda tutte Ci stanno a fidda Ok We are fidda Occhio occhio Andate Andate Fatemi far Bluet No siete proprio Tipo Leona No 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 Gli stavo Che Yasuo Ci ha chiesto Di guardare La La Jungle Redside Loro Lì Dobbiamo pushà Che se no Nitalia rimorre Come una tarda Let's Bane Master Yazao Arrivau Eh Arrivau Anchi Yao Ok Bella Guardato Nel punto Che mi piace Yazao Scapao No No Scherzavo Eh c'è il loro red C'è il loro xerath C'è il loro xerath Che mangia mistili Basta C'è lì che muore Chi nitalia che muore Qui Eh aspetta eh Prova no Ho flashato pure Bella Non so se ha l'ulti eh Non vorrei dire cagate Come sempre GG Petta petta Riusciamo a uccidere anche Sivir che non ha le summoner Gli ha tolte Yasuo Shoutout per The Spartan Dada is my dead Mi teneva Fatene che ti dirà l'ulti No Bro La torre No via via Ti dirà l'ulti E te vi Ok Ora possiamo andare Vedi Questo è il momento Ho il blu Bäh E' stato Devastante E' stato Bellissimo Basta Vabbè perché Vedermi esplodere E' bellissimo Verda E' stato Bellissimo Giro Ne è valsa la pena Questo che è verso il blu Vabbè dai Riennamo da Ma perché Perché continuiamo a morire Da soli Perché Perché fai sti flash E' manco un ritardato Fare Perché Perché fai così schifo Perché Dio te prego Mandami qualcuno De nulla Io spero che Yasuo Muoia Muoia Tipo E magari Sto fratellino Che gioca un po' meglio Di lui Gli prende al pc Io spero che Si impara Che diventerà un bravo hacker Altrimenti Mi sa che qua Non scala Inizia ad ossare I nemici Altrimenti Sa che Ok Nidalee è rimorta Fa mannata Nidalee Io che cazzo ci faccio Qui Sono andato in med E te conviene andatene Sei tipo morto No Aspetta Attirare il salto La baito La baito Mamma mia Sto leone Ha fatto Il volo d'angelo Cos'è Un wrestler No Comunque L'ho baitata io Amica Si Era tutto calcolato L'avevo visto Dai Ritardalesi Per favore Boss Il mo' son nato in med Ma proprio in med Attirare il proprio boss Quello Eh ti ho visto Ho visto anche Nidalee Che ci provava Ma perché tanto Se no lei moriva Se no lei rimaneva là E doveva morì Ah beh Morta è lo stesso Però costile Sei riuscito a fregare una kill Io? Ah no Lei Si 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 Se l'ha presa Eh prenditelo Se li faccio a metà Per te Tanto devo recollare Quindi Non è che mi costa tanto E Facciamo così Faccio stigmi Lol Ma il fight Gli ha laggato il cervello Male fight Ho dimostrato Malefatte Oh allora Stam facendo Mento Attenti I'm coming So hard I'm coming so hard I have two big Big one The big one No dai No, no, si è nabbo Rip, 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 rip Non devi andarci anche tu, però Eh, io ci sono andato perché sono nabbo Ti però non possiamo avere Nidali top, la vedi? La vedi, dov'è? Boh, Nida We need you You We, we Not we, you But we need you Ma dai, mi ha fatto Iceborne e Lich Vane, ma stai scherzando? Lascia aperti, deve morire Diamante? Ma che dia, adesso è manco bronzo Eh, purtroppo è diamante Fagli il pezzo Oh mio Dio, questo è il suo, è un god Questo è il suo, è un god Mamma mia Mamma mia Aspetta Ari al cavallino pazzo Pure lì al Doca Questa Yazu è un god Andiamoci a far il drago, corre Dobbiamo carriare sti handicappati Eh, Nidali corre Nidali implode, scusa Eh, potevamo andare a pushar bot Però va bene anche No, no Prendiamo obiettivi Ah, prendo il blu, eh Così spammo No, perché hai visto il fine fai se c'è il blu No, dai, per favore Ti prego Ti voglio bene Damme Per favore Te lo do, te lo do Mica Qua tu quando fammi 3v3 trollamo? Qua io so affamato di elo Forse è chiaro Devo vincere tutte Ah, io no Tanto questo è l'account con me No elo che ho Ok, e quando giochi con me Devi sta affamato di elo Non affamato di tutto No, io no Nidali fk Eh, dai Pausa, caffè È impegnativa come partita Perché tutti a me Perché Nidali fk Eh, perché sei troppo veloce Non due volte di fila Trash Non due volte di fila Oh, c'è anche Malphite Attenti Ci hanno inculato Arrivo su Malphite Eh, devo raccollare bro Eh, sì, sì, vattene Aspetta No, Malphite Soka Lasciami in pace Ah, vabbè E quello sta a rincorre il support Perché, perché sta gente Mamma mia Che botte Leso, leso Qua Vai, sì C'è ste support Grande Nidali Oh, oh Nidali Un attacco base Due attacchi base Uh Un attacco No Fai schifo Fai schifo Aveva la passiva, dai Fai schifo C'hai Fai schifo Mamma mia Dai Come fai a farti Gauntlet Lichman Adesso si fa anche la Trinity Force Magari, no? Bah Perché Sarebbe un genio Sarebbe un genio Anzi, glielo scrivo Nidagotrifo No, no, no La fa davvero Ah, ho fatto Legis of the Legion Oh Ok Oh, quanto farm bot Gold shower Ancora con sto rusher Ma chi è malincato? Eh, vuole Yes War Red Eh, penso sia troppo tardi Solo per la place Che ha fatto prima Non si merita un cazzo Perché so duro E va a morire da solo Come un cretino Eh, tipo Quel flash lì Ai lupi Mamma mia Oh, attenti che non ci sono Sto pushando bot lane Oh, Nidalee Lei non ha paura Lei non te Va Ok, ok Cazzo Leona Stai per morire Non lo sai Arrivo mid Ok, arrivo Arrivo mid Arrivo mid Oh Oh, Liele Ho anche il flash Ora Vai vai Ah, sta arrivando Sta arrivando Dai, ti proteggo io A T che risquaglia Sto roccione Non si è accorto Di dove sono andato Eh, tipo Lì, Malphite Sicuro? Eh, da qualche parte Lì, insomma Boh, no Eccolo Ok Mai seguire l'istinto Di Banni Corri Cavallupazzo Eh, bot lane Bot lane Possiamo pushar bot lane Arrivo, arrivo Ci prendiamo la torre E tu ti prendi la sua vita No, non è vero Ok Vai Ce la facciamo forse O fermano Yasuo O fermano noi A quanto pare Ok, dobbiamo andarcene Velocemente Ok Bella Anche Yasuo è riuscito A morire Perfetto Perché, perché Baron Andiamo back E prepariamoci Ah, cazzo Mi servono 100 gold Dio Ok, non riescono a farlo Hanno uno ancora in base Ok, l'hanno iniziato ora Ah, li abbiamo stoppati almeno Guarda Nidalee Dove sta Uh, ma che cazzo sta fa? Va qua, ma che cazzo sta fa? Ma che cazzo sta fa? Che cazzo sta fa? Ma casi sono due Donnoo Dio, aspetta, questa può andare bene come cosa Potrebbe andare bene, potrebbe andare bene, aspetta Bellissima, vai, quadra Quadra, bella Ti ho pure gustato Abbiamo vinto, abbiamo vinto Scegli, vai all'inimito Se dice muoio gli diamo il free nusher Eh, non muori, hai 30 secondi, sta arrivando anch'io Prendiamo solo quello mist e poi andiamo a fare il nusher noi Capito? Sì Quello bot lo lasciamo alle sue cose Anzi, li baitiamo per il nusher No no Andiamo Eh, possiamo baitarli e basta, oppure niente Andiamo a fare il drago No, facciamo Giorgio Sì, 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 ce la facciamo, veloci No, che ce la facciamo Sì, ce la facciamo Guarda Ok Uccidiamola Easy Io caro Guarda chi è tuo che mi guarda morire Ok, abbiamo vinto Ma magari c'è sta var blu e sei morto, ritardato Bella La build più a caso che abbia mai visto su Nidale Ma lei sta sto smite L'ho vista Inseriva l'ulti nello stesso momento Molto bello Che sta sleppa Nidale che si fa i lupi Potevamo vincere Comunque bro Cosaccio Ehm, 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 ehm Che bello Non ho chiuso un item Simpatico No, quel cazzo che ho pushato Non avete i minion per pushar Mamma mia quanto l'ho insulto finito il game Quanto lo posso insultare Ehm, Yasuo Sì Sì, comunque davvero ne ha presi quattro, eh Eh sì, sì Piede mio Non rompe il cazzo Se ho capito ne ha presi quattro Tutta la partita è fida come una merda Non è che ci ascoltiamo A me sembrava bravo Anche da prima Sì, ma A parte il flash Se sei bravo a giocare E poi Ecco fatto Se quella fa l'ulti detto su di me Mi tiene incontrollabile Fini, vai Io te faccio il ba- Ok, giriamoci Oh, lui, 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 lui Non deve muoversi Faccio male? Ok, bella Possiamo andare ora Carne in cucina Ho anche flashato Che bello Così per il prossimo fight Ho gli escape Bam C'è pure una rincorsa Così do più Guarda qua Bam Ah, la escape GG E si conclude così GG, we get you noob Non è una nuova canzone dei Beatles Ma Ma Un nuovo stile di vita Dopo questa Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti